Kardom, donmarli atum. Neli channel along nangkehumri apot choro parpiklo kadokave aphan sitame. Pini video along abangke neli non malom ajat agari levek tame dangni no dangthom no dangpi no ajat agari levek tame non malom ke dangni aphan sitame helmet dochot achokche pu mathasi neli tame alu choklim nai pu mathasi neli tame, pini abangke driving license aphan neli apply lo chiklo jon aphrang. Chiklo jon aphrang neli driving license aphan apply lo, lapen ke learner license tame neli longlo. Laso aphi chiklo jon aphi an neli pini abangke driving test aphansi neli kevang-iklo. Lasi non neli kedo ke dak DTO office athengno nanglitum jongsi driving license apply plelang pulote nanglitum dak DTO office athengno along kulat do, nangtum tame nang apply tame dak DTO office athengno along tame kulat do lapen ke nahok kulat longle nanglitum apply dam sitame chok. Nanglitum jongsi driving license, learner license aphan apply ji pulote nanglitum methang jongsi asatlang chetokte pulote nanglitum 1800 an ke pinangkokpo donmarli atum. Nanglitum jongsi nangli methang asatlang chipi pulote learner license aphan nanglo labangke. Learner license aphan abangke nanglitum 800 an bak si damchotpo donmarli atum. Nanglitum jongsi asatlang chetokte pulote nanglitum 1800 an damchotpo donmarli atum. Dak neli non abangke DTO office athengno si dolo, dak non neli driving license ke-apply aphan dak laso kulat alongsi neli vang-ik, lapen ke learner license aphan long-etlo neli chiklo jon aphrang, mane arnisi vet ke-apply arni amatsi nanglitum learner license abang longpikpo donmarli atum. Learner license long-et aphi chiklo jon aphi lo pulote nanglitum aphan driving test aphan nanghangpo. Neli tame pini abangke driving test aphansi dak kevang-iklo, DTO office athengno si non neli do-iklo donmarli atum. Ake neli nung abangke DTO office donmarli atum. Dak lo non neli driving license ke-apply abangke laso kulat alonglo, neli vang dapprang amatsi yo. Kulat abang ingpu pelang amatsi kanghong la donmarli atum non abangke. Lasi nanglitum tame driving license aphan apply plelang pulote nanglitum tame apply-iknoi. Nanglitum nahok akulat longle apply-ik tame chok-iklo donmarli atum. Lalo kecheng ke nanglitum methang jongsi asatlang chipipe pulote nanglitum 1800 an dam-ikpo donmarli atum. Lalo non pini abangke neli abangke driving test aphansi vang-iklo donmarli atum. Dak akulat abangke ingkir lap lang, inghap lap lang, lasi neli tame dak kanghong-iklo donmarli atum non abangke. Non malomso aphi lote dak kulat ingpupo, laso aphi lote neli tame driving test aphan dam-ikpo donmarli atum. Lahenlo jo, donmarli atum, DTO office, Diphu along DTO office ke lahenlo donmarli atum. Laso DTO office kedo abangke Diphu Police Station apen chetebok-ik hatlo donmarli atum. Donmarli atum, non abangke la dak kulat abang ingpu-etlo, lasi neli tame dak kulat arlo lo dampo, laso aphi si dak pensi dak asai chokdet aphi si driving test abangke damlongpo donmarli atum. Nonsi driving test aphan online kepadlut loklang jo donmarli atum. Donmarli atum, nonsi la neli sai abang nonsi klem-ik bomlang, tangte chot lang, malomso dak chonghong nanglang, malomso dak chonghongdet aphi si, dak asai tanglap aphi si neliphan driving test aphan nangkoi-ikpo donmarli atum. Non abangke online kepadlut loklang jo donmarli atum. Donmarli atum, non abangke la driving test aphan non online padlut-ik bomlo jo, lapu neli abang la tangka abang chethek koilo jo, 1100 do, donmarli atum, la driving test aphan abang non online padlut-ik bomlo, lapu. Tangdapo, asai abang non malomso aphi lote, lapen det driving test aphan dam-ik phit puklo donmarli atum. Donmarli atum, non abang nelitum dak DTO office arlo si dolo jo. Driving test aphan abangke la arlo abang longlaplo. Non abangke driving test aphansi nelitum mai kanghonglo jo, donmarli atum. Alangli ta kanghong loklo jo. Driving test aphansi chonghong pronglo, donmarli atum non abangke. Labangke road sign lo jo, donmarli atum, nanglitum tame tovar malom theklong tahai po, lahai a-sign abangke. Lalo road sign lo, donmarli atum, labangke. Ilitum kachini kenangsot lo labangke, donmarli atum. Donmarlitum, non dak kedo-an tame pini driving test aphansi chonghong prongprang lo yo, donmarlitum. Lapulo manda lo yo. Pini driving test aphansi hala madam abang nanglelelang ko, amatsi kanghong-iklo nelitum abang yo. Driving test aphansi chonghong prongprang lo. Pu nelitum anta lo yo. Driving test aphansi chonghong dingdang lo, donmarlitum. Donmarlitum, non jo dak prong an tame pini driving test aphansi vang lo jo. Chonghong prong lo, mo pen lo kanghong. Baji isi pen lo kanghong. Setame non abangke baji hini ra chitim ano. Setame non an tame jo nelitum driving test aphan chengchela, donmarlitum, lasi daksi chonghong prong lo yo. Ta ke driving test kevek atum ansi dak chonghong prong lo yo, donmarlitum. Lapen ke lapu nelitum ta do jo. Lapu nelitum ta yo. Pini driving test aphansi yo chonghong prongprang lo, donmarlitum. Non an tame yo chengchela, donmarlitum. Mo pen lo kanghong nelitum. Baji isi pen kanghong, non baji hini ra chitim ano, donmarlitum. Nelitum ta chonghong prongprang lo yo. Pini driving test kevekji aphansi. Non jo baji isi pen kanghong, non baji hini ra chitim ano setame non an tame nelitum vek longlelang jo dak ITI a-field alongsi nelitum aphan pini driving test abang nangpavekji pu dak lo jo ITI a-field along lo, donmarlitum. Lapu ta yo chonghong prongprang lo. Koson lo? Mo pen lo dei kanghong ke. Baji isi pen non abangke yo, baji hini ra chitim ano. Tame non an tame yo chengchepin nang ke yo. Non malomso aphi pensi chengpo ma, donmarlitum. Donmarlitum, non abangke driving test kechengpo pulo, lasi anuttin tame ready bomlo jo, donmarlitum. Non kechengsi ke two wheeler atum aphansi driving test abang pavek-ik bomlo jo, donmarlitum. Non abangke two wheeler atum aphansi pavek bomlo jo, donmarlitum. Non abangke four wheelers atum aphan kepavek aphansi non abangke ready bomlo jo. Non abangke sir abangsi four wheelers atum aphan driving test kosonsi kevek nangjima, kepadam lapen ke aphi nangpachirui kosonsi kevek nangjima la a-demo kepaklanglo jo sir abangke, donmarlitum. Donmarlitum, non abangke yo la driving test abang tanglaplo, lasi non abangke hem kachedam-ikpo pulo nelitum ta yo. Donmarlitum, hala four wheeler atum abangke driving test tame inut tame pass un-edetlo pini abangke, donmarlitum. Sitame neli abangke two wheeler si vekdun chot amatsi neli abangke pass detlo, donmarlitum. Lasi nanglitum tame driving license aphan apply pilang pulote nanglitum aphan a-details neli next a-video alongsi neli nanglitum aphan paklang-ikpo. Pini a-video abang neli lapu-ansi kangton-iklo, donmarlitum. Dome thakme kadokave aphan sitame, donmarlitum.